D pʋʋs la ne woto wẽnde Télévision 3 TV gɛtba ned arzũm-sõngo tɩ weel pʋɩ kõd lame tɩ d na n le yõos yõose kibã sẽn be d nugẽ ne moore n pʋ ne yã. Yaa karen-biis sẽn na maan 395 la sẽn digd BEPC wã baoob rõanda yʋʋmdã na yɩl n kõ sore tɩ tʋʋmdã na n paam n sɩnge minisr la ninga sẽn geta korenga yeela b zẽka b noore n kẽng wa yug sẽn yaa région du Nord sʋʋga n na n tɩ wã peekoornã n pak BEPC wã baoob wags taab kʋɩlemse. Yaa rẽ la Lionel Bilgo kẽnga lycée yam wã n na n wilge tɩ baa tɩ yõ-koglga sãn yaa yell n be Burkina Faso, bãmb pa na n le poorẽ tɩ b na n kell n kẽnga ne tʋʋmã taoore bɩ tak yaoolengã zugu ne tʋmd n taaga Serge Kabore leb n paasa Béranger Zambelengo. Burkina Faso pʋp pa fãa gill kɛp pʋgẽ wã, b sẽn tõog n na n wãg peen-konde peen-kong kãsg ning sẽn na n wilgi tɩ karen-biis nins sẽn sõmb n bao bãngr kaset sebr ning sẽn yaa BEPC wã a yaa bũmb sẽn sɩngẽ so-kãngã wã wilgame tɩ min tɩ ninga sẽn geta korengã la buudã goamã wẽegr yelle. A Lionel Bilgo yaa région du Nord wa yigi sʋʋga la b tõog n tɩ tĩms beende tɩ b na n tõog n tɩ wã peen-kond kãng soaba. Rẽ yĩnga b sẽn zĩndi lycée yam waya sẽn yaa lycée kʋdg sẽn be beende, a wilgame tɩ bãmb sẽn get tʋʋmdã sẽn yaa to-to ninga a yaa bũmb sẽn sek pẽgbo. Région du Nord, insécurité wa sẽn be zĩig ninga wã, mam mim tɩ kõ nin-buiid wa sẽn be kaan wã zug la yaa wʋsgo. Tõnd sẽn wa ka rũndã wã yaa sẽn na n wilgi tɩ b pa b yemr ye tɩ Burkina Faso yaa bũn-yɛnga, tõnd wã yaa buudã yemr kamba. Tõnd datame n wilg bala tɩ bãmb sẽn tõog n maan b sẽn na n maane tɩ b kambã paam tɩ tẽng lekol la paam n wa zĩnd ka rũndã n na n paase examen wã. Tõnd me sũurã noomame yaa zu-zẽkre yaa sẽn na n wilgi tɩ baa zu-loɛɛs nimsã sẽn tar b tõnd rũndã wã bũmb pa tõe n kɩte tɩ tõnd zagsd Burkin ye. Baa tɩ zu-loeesã sẽn be Burkina Faso kand tɩ lagm n yaa zũn zãnd botoon la tʋʋmdã sẽn tõog n tʋme, b leb le kẽngã taoor n na n pẽg karen-saam-dãmbã la b kot wẽnd bala tɩ rõndã botoonda b sẽn na n tõog n maan b sã yaa ne bãngr kaset sebra baood botoonda bɩ a tog n baase ne bãane. Yaa tʋʋm sẽn yaa tʋʋm keglem dat n pʋʋsa karen-saam dãmbã barka la n pʋʋs force de défense rãmbã barka la n pʋʋs nin-buiid wã fãa barka wa yug rãmba tɩ tao rãmba nebã sẽn be zĩig nimsã wã fãa noorã nebã fãa gillim dat n pʋʋs b la barka tɩ bala tʋʋm ninga sẽn maan ka rũndã wã yaa tõnd fãa tʋʋmde sẽn be b karem doosẽ wã n na n composé yibeoogã yaa tõnd kamba am n get b fãa wã. Mam nina sẽn sɛg bii fãa, mam mim tɩ yaa mam me biiga, yaa mam me biiga nenda. Tõnd datame tɩ examen kãnga sẽn wa n sɛ tɩ b wa proclamer résultat rãmba tɩ yɩ sũ-noogo tɩ yɩ laabo tɩ d le gũ taab vẽere n na le tẽng lekol la. Yaa tɩ tẽg n bãng sa tɩ bobodi la sos wogdgo wa wi zẽk n tʋg naane tẽms ninsã fãa sẽn karg n gũbga Burkina Faso gol n tẽngã yaa zõe kiuga rasem a yiibu la karen-biis ninsi sẽn na n bao bãngr kaset sebra sẽn yaa BEPC wã na n tõog n kẽ pʋgẽ sẽn ne Leonen Bilg sẽn wa n na n tog n baase b kosg la b raabo yaa tɩ buudã ra wa tʋg n kelme tɩ wa tiisi a tʋʋm ninsi sẽn na n tʋm botoonra. Yaa sẽn zems yʋʋm 61 la woto, Burkina Faso sẽn yãka yam n na n kẽ bas yara naamã pʋgẽ neb sẽn vot tẽn-kugri sigr kiuug rasem a yiibu yʋʋm 191 na yel n tẽeg raar n ka ŋãnre. Parti politique rãmb lagm tar sulla ninga sẽn sakde Alliance des partis politiques Ensemble pour le Faso rag n be ne kibã ketba zaam la Musa sigr kiuug rasem a yiib yʋʋm 321 pʋgẽ b kõb tagsgo sẽn kẽ ne Burkina Faso sẽn be yɛl la ninga pʋgẽ rũndã rũndã sã wa n tɩ yɩɩda yõ-koglga sẽn lebga zu-loɛɛga tɩ b pa yĩme na n moẽ n dɩkme sẽn pa le lebd poorẽ Burkina Faso zẽka na wa tɩ tãag ne MPSR sẽn duba Roch Marc Christian Kabore naamã yʋʋm vẽkra kiuga la sẽn 44 sẽn looge sẽn yaa ne alliance bãmb tagsdame tɩ sodaag zĩiga pa kadensã pʋgẽ ye yaa b leb weoogẽ wã wala b zagsã pʋse bɩ karẽ b zẽk n tɩ tɛɛs zĩis la ninsba b sẽn zab ne tãn-sobend-soodsa bɩ lebg wa yel-kãng zugu ne yɛla ninsba fãa bãmb sẽn kõ tɩ b tagsgo Burkina Faso yʋʋm 61 b sẽn be bas yara naamã pʋgẽ. Yaa yʋʋm 61 la woto ne beoog sẽn vẽegd fãa Burkina Faso sẽn sake n na n kẽ bas yɛr naamã pʋgẽ neb sẽn vot tẽn-kugri sigr kiuug rasem a yiibu yʋʋm 191 n na yɩl n lebg n tẽeg raar n ka gãnre. Parti politik rãmbã lagm n tar sulla ninga sẽn sakd Alliance Ensemble pour le Faso bãmb tagsga yaa tɩ tẽeb la ninga sẽn dag n be ne Burkina Faso nin-buiidã sẽn kẽed ne bas yɛr naamã na tõog n kẽng taoora a lebga wala zãmsd buudu. A Zakaria Sulga bãmb yaa alliance ned a yembre. Wakat yɛl wʋsg wa n kẽ constitution wã zugu y sã n ket n tẽ rẽ b wa n lebg n tɛka name sẽn tʋg n yɩɩda a zĩig ning naamã bao b zĩigẽ wã. Bala miyame tɩ pipi wa b yeelame tɩ segd yaa naab fãa yaa yʋʋmã yiib noorã yiib la a tõe n zã naamã noorã yʋʋmã yopoe. B kell n wa tɛka name n yet tɩ yãka noor a yiibã tɩ n deega fãa tõe n talla maana wakat ning fãa sẽn dat n tʋg n tõk baa yaa vɩɩm tɛka yẽ wa n yɩ zu-loeese wa tʋg n tõk bãnga journaliste Norbert Zongo kʋʋbã tɩ nebã lebg n yiki yẽ na n yɩ sabab tɩ b lebg n yɩ lebg n tɛka n wa ne n yet tɩ lebga noor a yiib manda a yiib bala la ned kam fãa tõe n maane. Yʋʋm 314 zũngulga sẽn zĩnd Burkina Faso kãndra rag n wa ne tẽebo sẽn kẽ toeng sɩd-sɩda n na zĩnd Burkina Faso kãndre n zẽk na n wa tɩ tãag MPSR sẽn wẽn dɩk naamã yʋʋm vẽkra kiugrã sẽn 14 yʋʋm 314 pʋgẽ n luba Roch Marc Christian Kaboré naamã bãmb sẽn tik tɩ yõ-koglgã zãaba yaa bũmb sẽn pa lebd beendre. Bãmba sẽn wa n yet tɩ bãmb yaa sodaas la yaa bãmb n da segd zĩnd bõndo zĩigẽ wã wetẽ wã n sõng tɩ tãnsoab soolsã ra kẽ zamaana la bãmb n na n wa reeg b toor n manega. Nebã yeelame tɩ sã n tɛkame tɩ yaa rɩya d pa na n bʋ ne yel-kõngã wa yaa rẽnda n kɩt tɩ nebã sĩnd b noore n mak n gese la d na n yẽegb n gese na n yɩ na n sɩd b na n tõoga tʋʋmdã nebã sẽn baood yaa laafẽ wã yaa b yag n tõog tɩ n boond tɩ terrorisme tãnsoab soolsã tõog n sa yaa rɩba la b zuleta la d mikame tɩ sãn ket n dɛbd zĩig ninga na yaa kiuugã naasẽ la moosã me yetdame tɩ pag pa luba a pʋg la a yãoosg be neere. N sɩng ne Mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration sẽn wẽn dɩk naamã nebã ra tara tẽebo t'a dame ba na n wã ne toeng sɩd-sɩda la a mala yɛl wʋsgo sẽn da pa lebd be ne Burkina Faso kãndre kiuugã naas loogr poore alliance tagsgo MPSR rãmba n zẽk wa tɛg n naane Burkina Faso tẽngã taoor soaba lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba pa na n tõog tʋʋmda ye bãmb tagsgo sodaasã pa sõm zĩnd karen-sã pʋgẽ ye sodaag zĩisã ne bãmb tagsgo yaa zab-laagẽ wã la a sõm n kẽng n tɩ zĩnde yaa rela bãmb wilgda tɩ b sẽn kõ kiuugã nuwã na wa wilg bãmb sẽn tõog n tʋm tʋʋm la ninga sẽn kẽn yõ-koglgã wɛɛngẽ wã yaa gom vɩɩdo d ket n be ne Zakaria Sulga yaa alliance ned a yembre. Sã n da yaa wala pĩnd yaa tɩ ned kam fãa sodaas me ra be ned kam fãa sã n yel sã n yike ned kam fãa tʋmda a tʋʋm wa yaa bãmb n segda be weoogẽ wã n tʋʋm tʋʋma wa la sã n bãmb n na wa ree nebã taabã n dee société rãmb zĩis n zã n dee zĩisã fãa maane yaa ne a na n wa yet neb yaool n karem rĩndã me yĩnga sã n ned kam fãa sã n zĩnda zĩigẽ n ning ned sã n tʋme sã n yet fo yaa directeur société bal bõnd n tʋm tɩ pa sõmbo b sɩbgda foo sɩbgr la n be zĩig ning tɩ b sɩbgr foo zĩ-kõngã wa la yaa yã na wa n wa yã ned sẽn na n yaa n tʋm tɩ yɩ sõma wa pa tɩ la y tɩ na n yɩ ned pa tõe n zĩnd yẽ a yembr zĩisã fãa wa. Alliance Ensemble pour le Faso bãmb sẽn kot bũmb la ninga rũndã rũndã wã yaa sẽn kẽ ninsab la ninsbã fãa b sẽn tik b nugu bãmb tagsgã yaa bũmb sẽn pa lebd bendr la pa tõod sʋɛ a leb n paa wẽn-kato sẽn wa n tɩ yɩɩda sẽn kẽed ne minsd dãmbã kiuugã yaood ligdi tɩ b pa yĩm député rãmbã nengẽ wa ye b ratame tɩ b lebg n karem tongrã naam seb gãnegre la b maana b sẽn tõe n t'a ka na yɩl tɩ sodaasã fãa yi karen-sã pʋgẽ n leb sodaasã zagsẽ wala b tall b n kẽng tãnsob n soolsã zabr zĩigẽ tɩ yaa be la sodaag zĩigã sã ne bãmb tagsgã tɩ b sẽn dɩk logo la weel la ninga n zãms bãmba yaa sẽn na yɩl tɩ b sõnge n koglg tẽngã tɩ bala yaa nin-buiidã logo la b sẽn tar zãad bãmba. Bãmb sẽn wilg Burkina Faso tongra goosnera minsd dãmb sẽn dɩkd kiu yaool ligda loogr poore zʋgna la ninga sẽn yɩ t'a kiuugã yib yiibu Le Reporter b sẽn yɩɩs b sebr la ninga sẽn yi sigrã kiuugã pipi daare na n zẽk n tɛg n tãaga rasem 14 a neng 95 zĩigẽ wilgda masa wã tongra Assemblée nationale la député rãmb sẽn dɩkd kiu yaoodo sebrã yeelame tɩ sã n na n ges yʋʋm pʋgẽ député fãa sẽn na wa rɩk gilongo a yaa bũmb sẽn yik CFA wa tus kẽema wɛ la zaka sã n yaa ne Assemblée nationale la taoor soaba Abubakar Toguyeni bãmb sã wa yet tɩ b naaga ne paasg la ninsbã fãa sẽn na n kõ a yʋʋm pʋgẽ a zẽkame tɩ tãag tus kẽema piiga la zaka bɩ d lebg n tak yaolengo tɩ yʋʋmã tãaba tongra Assemblée nationale la député rãmb sẽn na n dɩk sõmame tɩ leta wa modg n bao silfata sẽn na yik 3 milliard la tus kẽema ka tɛka n na n ges yel-kãng gelle bɩ d paam vẽenem n yɩɩd woto. Adama Sawa d mi tongra naam Assemblée nationale la b sẽn boond tɩ Assemblée législative de transition député rãmb kiuugã yaool ligdi bũmb sẽn wa ne no-koɛɛmã wʋsgo tongra naam seb gãnegrã gʋlsg wakato yaa tʋʋlgã kiuugã rasem 14 sẽn looge la député rãmbã na n tõog n sɩnga b tʋʋma la nanda Burkina Faso tẽngã taoor soaba a lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba rag n tika b nugu sẽn kẽed b kiuugã yaool ligd wɛɛngẽ d sã n ges b tikdgã pʋgẽ a pipi rulgã b wilgda député rãmbã sẽn dɩkd kiuug yaool ligdi la ligd paasg la ninsbã fãa. Fãa sẽn sõm n tũ n kẽed b tʋʋmã pidsg wɛɛngẽ. Tongrã naam Assemblée nationale la taoor soaba yẽ nengẽ wã, a le paamda ligda taab n paasdẽ sẽn tʋʋd nens yaa ALT wa taoor soaba n leb n paas neb la ninsbã fãa sẽn na n ges b kãdengã tʋʋmã yelle. Yel-kãng wɛɛngẽ, d meeme tɩ kius sã n ki Burkina Faso tongrã naam Assemblée nationale la député rãmba, ned fãa rɩkda tus 90. La sẽn kẽ ne ligd paasdgã zĩiga b sẽn boond tɩ indemnité rãmbã pipi yaa b sẽn boonda soab tɩ indemnité de sujétion. Yẽ kiuug fãa zugu, député fãa rɩkda tus 14. Sã yaa ligd paasdg la ninga b sẽn boond tɩ indemnité compensatrice, yẽ yaa tus 15. B député m da belmã yĩnga, yẽ yaa tus 40 la ned fãa rɩkd kiuugu. Sã na wa tɩ naag ne sõngr la ninga sẽn kẽed b vɩɩmã wɛɛngẽ, yẽ yaa tus 11 la paasda, tɩ b pa yĩme b sã n wa rat sɛb n maane been wã yaa tus 5 la paasda. Dẽ ned sã n na n gel fãa gilli, tongrã naam Assemblée nationale la député rãmba, ned fãa rɩkda kiuug pʋgẽ 224. Neb la ninsmã sẽn be ALT wa biro wã pʋgẽ leb n paas sula taoor dãmba, b le paasda bãmb ligdi sẽn zẽk n tɩ tã tus 15. Dẽ ned sã n na n dɩk bãmb dãmba, ned fãa rɩkda kiuugu 299 la wakɩr 94. Yẽ yaa sẽn kẽed ne député rãmbã wɛɛngẽ. Sã ne Assemblée nationale la taoor soaba a Abubakar Toguyeni, yẽ sẽn yaa Assemblée nationale la taoor soaba, b paasda yẽ tus 40 kiuug fãa. Ne ned sã n na wa gel yẽ ligda, yẽ rɩkda kiuug fãa 294. Kiuugã yaool ligd loogr poore wilgame tɩ yʋʋm pʋgẽ fãa, député rãmbã sõm zĩnda ne taaba noorã yiib yʋʋm pʋgẽ fãa, sɛk fãa rɩkda rasem 45 la wẽn-kat kãnga, ned fãa rɩkda tus 4 la wakɩr 90, beoog sẽn vẽegd fãa rasem 45 wã pʋgẽ. Yʋʋm pʋgẽ yaa rasem 80 la député rãmbã zĩnd b sɛka. Ne ned sã n na n gel ned fãa sẽn dɩkd wẽn-kat kãnga, yaa bũmb sẽn yik miliyõ 1 la tus 5. Dẽn yɛl bãmb fãa gill sã n wa na n kʋmse mikdame tɩ député fãa sẽn na n paam yʋʋm pʋgẽ yaa bũmb sẽn na n yik miliyõ wɛ la tus 90 la a wɛ. Dẽn yʋʋmã tãabã b sẽn wilg tɩ tongrã naam na n dɩkame wã wilgdame tɩ député fãa na n dɩka miliyõ 44 la tus 90 la wakɩr 94. Wakat kãngã bilgdame tɩ Assemblée nationale la taoor soaba Abubakar Toguyeni, yẽ sẽn na n dɩk yʋʋmã tãabã pʋgẽ yaa bũmb sẽn na n yik miliyõ 63 la tus 14. Yel-kãngã pʋgẽ botonra, d neeme tɩ Burkina Faso gos nerã koosã nin-buiidã tɩ b sẽbg b sʋka na yɩlg n sõng tɩ b zab ne tãnsoben soodsã, tɩ d neeme tɩ sasa-kãnga leta wa yẽ nengẽ sõm n bao ligd sẽn na n yik seefa wa miliyar 1 la miliyõ 45 la tus 95 la ye la wakɩr 94 n na n yɔ député rãmb 61 sẽn na n zĩnd tongrã naam Assemblée nationale wã yʋʋmã tãaba. D sokra d meng n gete rẽ yĩnga, a yaa bũmb sẽn segd bɩ pa segde sokr kẽngo nin-buiidã sẽn ket na ka paam lekre, ned fãa tagsda a sẽn date. D na n kẽnga laafɩ wa wɛɛngẽ tɩ d na n talla taab n kẽng zĩiare yaa région du Plateau central na tẽnga, tɩ ministère la ninga sẽn geta laafɩ wa la yʋlgemdã yelle n yãka beenre n na n seg kɩba kɩtba n kõb vẽenem sẽn kẽede tã coronavirus bãaga a zabra sẽn be neng la ninga rũndã rũndã yɩ zaame sigra kiugrã sẽma yiibu. Rẽ sot n wilgdame tɩ baa tɩ bãagã sã n ka le tar pãnga, yaa tɩ nebã sõmbame n kell n sake n kõb menga n kẽng n tɩ boge sã n ne tɩt la ninsba sẽn be Burkina Faso kãndra, tɩ ratame tɩ coronavirus kell n menem Burkina Faso la zĩnsã fãa gilli, la nebã sẽn na n sɩd sake n kõb menga n vʋde. Bɩ d kẽng tɩ tak yaoolengã zugu ne tʋmd n taga Abdul Rayim yẽ ne Béranger Zambelongo. Sɛka ne kiba kɩtba yaa sẽn na yɩl n tõog n yẽse sẽn kẽnd ne coronavirus bãaga ne gãagã sẽn yaa soaba rũndã zug botonde. Bogba b sẽn sɩng n tara bogbo, b sẽn tõog n bog neb sõor boto sẽn n kosg la raabo b sẽn kot kiba kɩtba yaa tɩ b tõog n tɛɛlba, tɩ bãmb me tõog n zẽgs koɛɛsa tɩ ta nin-buiidã tɩ nika fãa gil kɛpɛ kõ toogo, tɩ b tõoge n paam bogba sẽn kẽnd ne wala zoẽ kiu pipinda b sẽn wa n tʋm tɩ Burkina Faso kandrɛ sẽn coronavirus bãaga ne 15 n ket n tara. A Dr Risa Ouedraogo sẽn get Burkina Faso kandrɛ coronavirus bãaga tɩ boakdmã yell botonde, bãmb zẽgsa b koees n kõt d vẽenem sẽn kẽede bũmb ning sẽn wa n tɩ kɩte tɩ bãmb na n bool kiba kɩtbã. Tõnd wa rũndã raarã n le sõs ne n kõt kiba kõtbã tɩ b le sõng tõnd tɩ nin-buiidã tõog n sak sã yaa ne vaccination wã. Donc rũndã rũndã tõnd n sɩng vaccination wã, neb million la pʋsg n tõog n deeg bʋgbã, la bãng n sa tɩ yaa neb miliyõ 15 la tõnd n tog n bʋga. Donc ra tɩ yetɩ neb n ket n nan pa kõn sɩd ne bʋgbã. Kɩ kɩtbã me sẽn zĩnd beendr la ninsã fãa gil kɛpɛ sẽn tõog n pẽneg n kelg gomda, bãmb wilgame tɩ gomda pa lʋɩ muk tʋbrẽ, la bãmb na n sẽbg b sʋka tɩ yel-kãng soaba tõog n doke. Rẽnga Isa Ouedraogo sẽn yaa log-tore, bãmb kell n kẽngã taoor n na n kos nin-buiidã fãa gil kɛpɛ tɩ b kẽes b toogo bogba pʋgẽ tɩ sẽn pa rẽ a yaa bũmb sẽn tõe n wees sabaab n kɩte tɩ nina zom soaamba. Bãagã beeme tɩ fo sãn pa ree bokrã, a tõe n le ket n yõk f lame. N leb n yõk f me a tõe n wa ne sũ-sãamse n kɩt tɩ tõnd bõosd nin-buiidã tat tɩ b yi. Tõnd na n le yiime n maan boond tɩ campagne rãmbã tɩ nebã paam bʋgbã. Sã n zikame tɩ sẽn tʋg n tã n me kiu yʋʋm 323 Burkina Faso ka b sẽn tõog n bog sẽn kẽen ne coronavirus bãagã koabg zug tɩ yaa 10, hal tɩ ministɛr ragenda rata tɩ Burkina Faso ka neb koabg zug 60 fãa gill kɛpɛ tõog n paama vʋdgrã. Wilgame tɩ rasem dãmb sẽn wat tɩ b na n leb n le paka kolems sẽn kẽen ne bogba botondre sẽn na yɩl tɩ neb nins sẽn nan pa paam n bogã a tõog n boge. D na n lebg n wa wogd kãndre tɩ sẽn zems ne zaamẽ la Musa sigra kiuga rasmã yiib. Burkina Faso tẽngã taoor soaba, a lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba, rɩka waoogr kũun kãsenga na kõ Burkina Faso bɩ-koɛɛngã ye sẽn paam kũum bõn-kãseng sẽn tɩ yɩɩda taabã fãa rõandã yʋʋmdã sẽn kẽedme ba wɛɛngã tɩ boond tɩ Prix Pritzker 2022. A yʋʋr la Diébédo Francis Kéré. Bãmb n tõog n paam sã n ne kũum bõn-kãngã sẽn kẽed me ba pʋgẽ rõandã yʋʋmdã. Yaa rẽ la b rɩk waoogr kũurã ninga b sẽn boond tɩ Commandeur de l'Ordre de l'Étalon n na n kõ nin-kãngã soaba neb sẽn zẽk Burkina Faso tab kaoola tẽn-zemse tẽegdame tɩ yee sig ne kiugrã sẽn 16 wa sẽn looge la b kẽng Londres sẽn yaa Angleterre sʋʋga n na n tɩ reeg b kũunã nan tɩ b yaool wa rɩka n wilgi sã ne Burkina Faso tẽngã taoor dãmba. A kell n yeelame tɩ yẽ rɩka kũunã n na n kõ Burkina Faso nin-buiidã sẽn wa n tɩ yɩda neb la ninsbã fãa sẽn be b nimbãanegã pʋgẽ bɩ tɩ kelgba bãmb sẽn wa n yɩ sɛka ne Burkina Faso tẽngã taoor soaba n dɩk kũum-bõnga Commandeur de l'Ordre de l'Étalon zoglg bãmb loogd poore. D kelg b sẽn noogre a Béranger Zameleng sẽn lebgd ne moor n kõtdo. Aujourd'hui est un grand honneur pour moi de me retrouver au devant des plus hautes autorités de la nation. Rũndã yaa sũ-noogr kãsenga tɩ mam wa tog n yãs tẽngã zengraad taoore. B mim tɩ n paama waoor kũuni la m koɛɛgame a ba tolga yaa fasi botoonre. M dat n na n pʋʋsa tẽngã naaba b sẽn maan b sẽn na n maanega baa tɩ tẽngã nu-gãagã sẽn yaa kɛgre tɩ b tʋm neba tɩ b na n wa mam waoor kũunã daare. Nebã fãa gill kɛp miime tɩ m sũur tolg n yaa noogo, m sũur yaa noogo ne tẽn-kãngã. Y sã n kõm sore, m tõe n yeelame tɩ tõnd tẽngã menga a tar arzɛk kãengo. Tõnd tẽngã nirigdã pãngã wala a sẽn tõe to-to na yel tõog n teele kom-bibiisã ne tõog ninga a sẽn tara. Mam paama burus sẽn yaa Burkina Faso n kõma. Mam sẽn paam dɩlla soaba b talmame tɩ m kẽng fadam gurmã. Zĩ-kãngã m tog n paama sã yaa ne zãmsgo sẽn kẽed ne mini-zeendo. Yaa zĩ-kãng masã n wa n tog yɩ sabab n kɩte tɩ m na n tõog n paam nafa woto. Dẽl m na n leb n le yɩl mam koɛɛg n paase n pʋʋs tẽn-kãngã b sẽn nidg pãngã tɩ m tõog n kareme n kẽng fada tɩ rẽ loogr poorẽ tɩ m sãag Almay n tog n yɩ mam sẽn yaa soab rũndã wã. Na n le wilgame tɩ tõnd tẽngã a tara tõog la bãng minim buud toor-toore la ne neb me sẽn tar b tʋʋm pakre tɩ yaa tõnd tẽngã yidgr yĩnga. Yaa botone la b tõog n kõ maam sore mam yira tɩ m na n tõog n me karen-doogo. Yaa karen-do-kãngã n yɩ mam paoongã yẽgre. Yaa zĩ-kãng me la m tõog n zãms mam sẽn yãs tẽngã taoor dãmb taoora botonda. Yã mengã miime tɩ mam yẽegda gom ninga mam sẽn na n goma sã n dag n da yaa almando bɩ yaa wala gilendu n rẽgenda sã n yã bilfu. La m dat n yeelame bala tɩ m sũur yaa noogo la m sũur leb n yaa noogo ne waoor kũun ninga b sẽn dɩk n taasmã. La m na n kell n tũnuga beendre n zẽgs n koes n taas kombe-biisã la ne Burkina Faso nin-buiidã fãa gill kɛpɩ. Bũmba a yembr ka be n pa tõe ye, rallame tɩ fo kõs meng sɩda la f kell n kẽng taoore. Burkinabé, et rien n'est impossible. Il faut croire en soi-même et il faut aller de l'avant. Bũmb sã n pa sãame a soab n so tɩ tekr sã n wẽnd kũun m sãn-biisi ned fãa talla rẽnda bala pondr pʋɩɩre sã n mikame tɩ yaa rẽnda baa sẽn sõs maan to-to a pa roog tɩ ye ekiba sẽn da bɩ d nugẽ la wotone tɩ d na n dɩk n pʋ ne yãmba Télévision 3 TV gɛtba sɛk na le wẽn-ka ta to arzũma yel-sõmde. Wẽna pʋɩ tɩ talla sõsgd fãa gill laafɩ.